Tesla je nastavio školovanje u Karlovačkoj Realci. U to je vrijeme stanovao kod svoje tetke. Daj, molim te, ugasi taj radio. Kod svoje tetke Stanke, koja je bila udata za penzioniranog pukovnika Austro-Ugarske vojske Brankovića. Austro-Ugarske vojske Brankovića. Do sada smo naučili kako se elektricitet dobiva trenjem staklenog štapa i štapa od jantara. Međutim, na taj način dobiveni elektricitet uvijek je u malim količinama. Ako želimo dobiti veće količine elektriciteta, onda se moramo poslužiti elektrostatičkim mašinama. Evo ovdje pred nama je jedna elektrostatička mašina gdje se elektricitet dobiva trenjem ove staklene ploče. Elektricitet preko ovih šiljaka prelazi na konduktor. Sada ćemo konduktor spojiti sa elektrostatom. Pokrenut ćemo staklenu ploču. Obratite pažnju na listiće. Što vidimo? Listići su se mnogo više raširili nego kad smo taj isti eksperiment napravili ovim jantarnim štapom. To je dokaz da se elektrostatičkim mašinama dobiva puno veća količina elektriciteta nego trenjem jantarnog štapa. Nikola lupi ga po leđima, inače ćemo dobiti još jednu žrtvu nauke i to nevinu. Sreo sam da? Gospodina profesora Martina Sekulića. Aha. Ti predaj matematiku. Fiziku. Poznajem profesora Sekulića. On je obično hvali Nikoline sposobnosti. Da? Naravno iz svog predmeta. Trebalo bi na neki način reći tvom bratu profesorovo mišljenje o Nikoli. Pa rekla sam ja to Nikolinom ocu, ali ne pomaže. On želi da Nikola bude svećenik. A znaš kakav je on kad nešto odluči. S njime nije lako. Pa takav je on od djetinjstva, ne? A da, Nikola, hoćeš li me otpratiti večeras na koncert? Iskreno mi je žao, teto, ne mogu. Zamolio me profesor Sekulić da mu pomognem prilikom jednog eksperimenta. Šteta. Onda ćeš me ti otpratiti, da? Žao mi je. Ali ja imam sastanak gradskog odbora za doček gospodina Bana. Ban. I taj Ban nikako da dođe, a stalno ga čekamo. Već se od onda 2 puta promijenila moda. Slušaj, Brankoviću, nije li ono nečak tvoje žene Nikola? Nije. Ma, pogledaj bolje, onaj što igra biljar. Ja bih rekao da je to on. Mali je izvrstan. Daje 10 poena prednosti. Čuješ li 10? Liči malo na Nikolu, ali to Nikola nije. Profesore Sekuliću. Dobro večer. Kako vi ovdje? A zašto ne bih bio? Pa ja volim muziku. Nisam tako mislila. Naime, znate, moj nečak Nikola rekao mi je da večeras nešto s vama eksperimentira. Mogu vjerovati da me prevario. Prevario? A ni govora. Aha, dobro, ali vi ste tu, a ne u laboratoriju. Da, to je točno, samo znate, Nikola je vrlo talentiran. Ja imam puno povjerenja u njega. On je u stanju i sam eksperimentirati. I to potpuno sam, da. Hvala. Takav je to talent. Hvala vam, oprostite. Srce, Nikola neće doći, eksperimentira. Da, jesam krasna.
možda su baš to trenuci kad samoća raste. Samoća. Velika unutarnja samoća. Ulaziti u se i satima nikoga ne sresti. To se mora postići. Biti sam. Kao što smo bili sami kad smo bili djeca. I ljubiti je dobro, jer je ljubav teška. A ljubav čovjeka prema čovjeku, to je možda najteže što nam je zadano. To je posljednje veliko iskušenje. A život duboko ljubiti znači samoću, povećanu i produbljenu osamljenost za onoga koji ljubi. Ljubiti ponajprije ne znači izljubiti se, predati se i sjediniti se s nekim drugim. To je uzvišeni razlog za svakog pojedinca. Da dozrijeva, da postane nešto u sebi, da postane svijet. Da postane svijet za sebe. Tako. Vidiš, ja sam zaključio ako je polarna svjetlost električnog, dakle zemaljskog porijekla, da je ona zapravo izjednačavanje elektriciteta između oblaka i oblaka. Ili između zemlje i oblaka. Bravo, Nikola, bravo. Što ti je? A? Ne znam. Uvijek osjećam isto uzbuđenje kad se nalazim ovdje u ovom kabinetu. Ne mogu to objasniti. Tako. Sad smo spojili Ruhmkorffov induktor sa pločicom. Sada crpi zrak. Ajde, počnemo. Polako, samo polako. Još. Dobro je, stani. Sad ćemo uključiti induktor. Nije dovoljno. Još, Nikola. Samo polako. Zaprobamo. Još nije dovoljno, još, Nikola. Dobro je, stani. Jesi vidio? Vidiš, nastalo je isto onako titranje zraka pri ovom sniženom tlaku kao pri polarnoj svjetlosti. Da probamo još jednom. Mislim da smo ovim eksperimentom dokazali da polarna svjetlost nije ništa drugo nego izjednačavanje zračnog i zemljinog elektriciteta, je li tako? Pred naukom o elektricitetu stoji danas zaista velika budućnost. I ne treba biti vidovit da bi to čovjek dokazao. Samo, nažalost, mi još uvijek tapkamo u mraku, jer za napredak tehnike potrebne su dvije stvari. Razumijevanje okoline i novac. Naravno, prije svega trebaš maturirati. Ne bojim se ja mature. Ali moj otac ima sa mnom druge planove. Ne bih ti to smio reći, ali moja preporuka na tvojoj maturalnoj svjedodžbi bit će studij tehnike. Više za tebe ne mogu učiniti. Na odluku tvoga oca, nažalost, ne mogu drugačije utjecati.
profesor Sekulić! Vivat! Čestitam. Profesore, morate priznati da ovakvu generaciju maturanata još niste imali. Sve je dobro što se dobro svrši. Uspješno ste maturirali i ja vam čestitam. Ali da se malo tko od vas guši u znanosti, to je isto istina, je li tako? Tesla će nam osvjetlati obraz, a nas ostale onako čeka mjesto negdje u provinciji. A što bismo mi sa znanjem? Tako je. Znanost može biti veliko prokletstvo. To isto treba zapamtiti. Zijatska kolera. S medicinskog stajališta da je mladi čovjek koleru prebolio. Ali već bi se morao oporaviti. Da za Boga već je prošlo 8-9 mjeseci. Ali njegujemo ga, hranimo ga. Doktore, zašto se ne oporavlja? Nemojte me krivo shvatiti. To što ću vam sada reći možda izgleda čudno. Imam dojam da tom mladom čovjeku nije do života. Da mu je sve jedno. A zašto? Čini mi se da biste uzroke njegova stanja prije mogli objasniti vi nego ja. Oprostite ako sam vas povrijedio. Doviđenja. Ako postoji išta na svijetu zbog čega će čovjek postati naročito i nepodnošljivo umišljen, onda je to svakako činjenica da mu se želudac pristojno ponaša prvog dana na moru, kad gotovo svi njegovi prijatelji imaju morsku bolest. Doskora se na vratima krmenog salona pojavi častan fosil, omotan šalom do brade i zavijen kao mumija. Naredni posrtaj broda baci mi ga u naručje. Rekoh: "Dobro jutro, gospodine. Lijep dan." On stavi ruku na želudac i reče: "Jao." Milutine. Znam, imaš pravo. Jednog sina smo izgubili ovog nedama. Ništa više nije važno, samo neka bude živ. Neka živi.
Sine, koja je najbolja tehnička škola u Evropi? Ajde, reci. Ajde, idemo. Kao obično, Tesla uči. Tesla je lud, obolit će. Ti bi, ali taj neće. Stalno ga molim da bar jedno večer izađe s nama, ali on i da čuje. Ne bi volio da se nalazi u našem društvu štreber jedan. Štreber? Pazi, rođeče, da govoriš takvog drugara kao što je Tesla svijet vidio još nije. Ali učen, čovjek pa uči. Taj će položiti svih 10 ispita. Matraj, ih je već položio. Položio, ne položio, ne bih se volio nalaziti na njegovom mjestu. Langsam, aber sicher! Sicher, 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 sicher. Ako s mjesta ne nastane apsolutna tišina, smatrate da ste dobili otkaz. Da? Ja? Gospodine Kučić, ako s mjesta ne izađete odavde, smatraju da ste dobili otkaz. Odem čitaš, dođem čitaš. Hoćeš i sad spavati, no? Spavao sam. Spavao kad sam otišao u 9 sati, a sada je 4. Spavao sam od 11 do 3. Spavao si od 11 do 3. Od 11 do 3 si spavao. 12, 1, 2, od 11 do 3, to je 12, 1, 2. Prokleti Žnjeranac, koga izmisli? Od 11, spavao si 4 sata. Ha? Spavanje je navika, vjerujem. Da ti vjerujem. 4 ujutru ne vjerujem da je 2 i 2, 4.
Daj mi to. Rođače, jedan Tesla odvezuje cipelom običnom Kosti Kulišićem. Bolje i to nego da čekam da sam to napraviš. A kuda ti se žuri, a? Aha, čitati. Jeli? A što opet čitaš? Voltaire. Dobro, to si čitao jučer, a? Voltaire. A koliko je to napisao Voltaire? 5 knjiga ili 6 knjiga ili 10 knjiga možda, a? Napisao je oko 100 svezaka. 100 svezaka? Da. Oko 100 svezaka. I pio je oko 70 šoljica crne kave na dan. A ja ti imam maniju da sve što započnem i završim. Voltaire je bio... Što ti je? Sanjao sam starog Kulišića. Znate li vi kolika je vrijednost ovoga sanduka? Mislite onoga što je u sanduku? Naravno da mislim na ono što je u sanduku, kolega mladi, naravno. Pola mog godišnjeg budžeta. Samo posvećeni smiju to dirati. To je Gramov stroj. Vama to ne znači možda mnogo, ali ja sam ga sanjao. Samo u mom snu nije bio tako lijep. Tako lijepih linija, tako plemenicu. Zove se po gospodinu Gramu. Zenobe Teofil Gram, belgijski elektrotehničar i izumitelj. Kolege, ovo je za vas veliki trenutak. Vi pred sobom imate prvi industrijski upotrebljiv električni stroj za istosmjernu struju. San mnogih i mnogih znanih i neznanih poslenika nauke postao je stvarnost. Dijelovi su mu nepomični elektromagnet, zvani još i stator, pomični rotor u obliku prstena i sektorski kolektor, zvani još i komutator. Kolega mladi, strpite se malo. Baš to ne mogu. Izvolite, molim, izađite. Dakle, vi pred sobom imate stroj
koji proizvodi električnu struju usred promjene jakosti magnetskog djelovanja u namotu koji se okreće unutar magnetskog polja. To je Gramov dinamo stroj. Kolega mladi, pomozite mi da stavimo stroj u pogon. Kod dovoljno velike brzine trebalo bi da ovaj stroj daje dovoljno struje za pogon električnog luka. Provjerimo. Okrećite, kolega mladi. Okrećite brže. Brže. Kakav je to eksperiment kad niko nije poginuo? Okrećite, kolega, okrećite. Brže, brže. Kolege, što je ovo? Što je ovo? To je pretvaranje električne energije u toplinsku energiju. To bi malo napredniji pučkoškolci morali znati. Kako se zove ovaj efekat? No? Joulov efekat. Dobro, dobro. Hvala dosta. No. Samo um rijetkih sposobnosti bio je u stanju konstruirati ovo čudo od tehnike, neviđeno do današnjih dana. Jer ovaj stroj možemo, napajajući ga elektricitetom, pretvoriti u motor koji električnu energiju prevodi u mehanički rad. Dakle, dobili smo stroj. Njega možemo u datom momentu upotrijebiti za pogon nekog drugog stroja. Da vidimo kako se ponaša pod opterećenjem. Kolega mladi, čini mi se da vam nešto nije po volji. Gotovo da bih to smatrao uvredom. Čini mi se da vam se ipak tu nešto ne sviđa. Komutator naprosto izgara. Vidim. I? Ovaj stroj se ne može upotrijebiti za pogon. Greška je u komutatoru. Pa znam, ali taj nedostatak je u samoj prirodi tog stroja. Samo taj nedostatak može se znatno umanjiti. Pa prema tome možemo postići željeni cilj da ovaj stroj postane upotrebljiv za pogon s gubicima. Kolega mladi, to je točno, ali dok imamo komutator, to će biti tako. To je izvan svake diskusije. Sve dok struja teče u jednom smjeru i dok imamo elektromagnet koji ima dva pola, to morat ćemo upotrebljavati komutator. Tako da bismo u određenom momentu mogli promijeniti smjer struje u namotu koji se obraća. Što li vi, kolega mladi, mislite drugčije? Ne, u tome se ja potpuno slažem s vama. U tome, u čemu se ne slažete, kolega mladi? Gospodine profesore... Nećete možda reći, kolega mladi, da ste vi bez ideja. Gospodine profesore, to i nije nikakva ideja, to je pitanje zdravog razuma. Rad stroja zavisi od struje koju upotrebljavamo. Sve dok se radi o istosmjernoj struji, komutator nam je potreban. Dakle, upotrebimo izmjeničnu struju i oslobodit ćemo se komutatora. Bez komutatora. Gledajte, gospodine profesore, ja govorim samo ono što ste me vi naučili. Struja koju dinamo stroj proizvodi, kad se namoti žice obrću u magnetskom polju, teče najprije u jednom, zatim u drugom smjeru. Komutator je i pronađen upravo zbog toga da taj prividni nedostatak umjetne proizvodnje elektriciteta ukloni i da primora struju da teče u istom smjeru. Međutim, ako uspijemo omogućiti struji da izlazi iz dinamo stroja sa izmjeničnim smjerovima toka, oslobodit ćemo se komutatora. Dakle, ono što već imamo, to jest izmjeničnu struju, treba samo osloboditi i onda je možemo koristiti. To nije moguće. Zaista mislim da to nije moguće. Smjer struje zavisi od smjera obrtaja i od smjera magnetskog polja. To bi značilo jednu silu koja djeluje u jednom smjeru htjeti pretvoriti u rotirajuću silu.
tu i kolega mladi bio, perpetuum mobile. A to je, hvala Bogu, znamo, nemoguća ideja. Ali, gospodine profesore... Znam što mi hoćete reći. Nemojte mi uvijek svi dolaziti s tim da je zemlja okrugla. Vi ćete, mladi kolega Tesla, možda u životu postići i velike stvari, ali ovo nećete riješiti nikada. Gospodin Tesla će možda u životu napraviti velika djela, ali ovo zaista nikada neće postići. Nikada. Profesor Pešl nije dokazao da je moja tvrdnja apsurdna. On je tek priznao da on ne zna kakvo bi bilo konačno rješenje. Pogledaj, njegova posljednja tvrdnja je: to bi značilo pretvoriti privlačnu snagu sile teže u obrtnu silu. Tako je rekao. Ali zar to nije protiv same prirode? Jer zar nije sila teže upravo ona sila koja nagoni mjesec da se okreće oko zemlje i zemlju da se okreće oko sunca? To jest da postaje obrtna sila. Ja naravno ne mogu dokazati da sam u pravu, ali osjećam to. Intuitivno. A intuicija je nešto što je iznad znanja. Ajde, bolje utišeno, ucviljeno srce. Srce? Čije srce? Rođeče, ti si lud. Ona te djevojka tamo gleda već cijeli sat. Nisam primijetio. Pa naravno. Sve što je lijepo u životu ti niti vidiš, niti čuješ. Nastavljaš diskusiju sa Pešlom kao da si je započeo jutros, a tom ima već mjesec dana. Stalno te slušam kako jedno te isto vrtiš i vrtiš. Pa dok li tako misliš? Dok ne nađem rješenje. Bravo, bravo. Bravo.
Instinkt je nešto što je iznad znanja. Mi nesumnjivo imamo izvjesna fina vlakna koja nam omogućuju da istinu shvaćamo logičkom dedukcijom. Neko vrijeme sam se kolebao impresioniran profesorovim autoritetom, ali sam postao uvjeren da sam ja bio u pravu i preuzeo sam zadatak da ga riješim svim žarom i bezgraničnim povjerenjem mladosti. Eto, gospodo moja, ove riječi nam pokazuju da je Tesla, dok još nije bio navršio 21 godinu života, sve svoje misli usredsredio na rješenje velikog problema. Najvećeg na polju elektrotehnike. Dobro, idemo dalje. Počeo sam predstavljajući u mislima stroj istosmjerne struje koja ga je pokretala i ispitao procese koji su nastajali na sličan način. Iza toga dočarao sam sisteme uključujući motore i generatore i radio s njima na različite načine. Slike koje sam vidio bile su stvarne i opipljive. Čitav period boravka u Grazu prošao je u stalnom, ali neplodnom naporu i gotovo sam došao do zaključka da je problem nerješiv. 11. Dvanaest. 13. 14. 15. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100, gotova partija. Igra, herc. Ne, da. Prvi ste. Alt.
Dobar večer. Dobro jutro. Alkohol? Nije. Žena? Možda. Karta nije sigurno. Si li dobio? Dobijao sam. A onda si sve što si dobio hotimično izgubio. Tako? Kartanje, to je... Matematika, znam. Ali ljudi kartaju da dobijaju, da pobjeđuju. A ti? Ja uživam. Pobjeđujem i ja bez brige. Pobjeđuješ, ali sebe samo. Kako si pogodio? Jedno vrijeme uhvatila me je manija kockanja koja je vrlo zabrinula moje roditelje. Odigrati partiju karata bila je za mene suština zadovoljstva. Moj otac vodio primjeran život i nije mi mogao oprostiti nerazuman gubitak vremena i novca. Imao sam jaku odluku, ali moja je filozofija bila loša. Rekao sam mu, mogu prestati kad god to zaželim, ali da li je vrijedno odustajati od onoga što se ne može steći ni svim rajskim blagom? On je često davao oduška svojoj ljutnji i preziru, ali je moja majka bila drugačija. Ona je razumjela karakter muškarca i znala je da se netko može spasiti samo vlastitim naporom. Što dan gubiš ovdje? Bilo bi ti bolje da ideš kući grijati stolicu, da te profesori još više hvale. Točno je. Marljiviji sam od tebe i u učenju i u pohađanju predavanja. Ali nisi u lumpanju. Dokazat ću ti da sam i u tome bolji od tebe. Dođi. Wir Studenten leben täglich unter lustig wenig gut. Burschen ewig, wäre es möglich, Burschen haben ganzen Mut. Brüder Liebchen wieder ein, lasst uns alle fröhlich sein. Brüder Liebchen wieder ein, lasst uns alle fröhlich sein. Es klingt doch Savio moja krvolio, Juta Guljo, ženo moja, dajemo se boja. Savio moja krvolio, Bravo, rođače, bravo. Nisam uživao, ni najmanje. Alkohol je glup, lažan i pervertljiv, a najviše glup. Znam, ti sve što radiš, radiš vrlo temeljito. Kad učiš, onda učiš. A kad lumpuješ, onda lumpuješ. Vrlo dobro, bravo, rođače.
Ispit kod gospodina profesora Pešla. Neka izvole pristupiti gospoda Julius Kohn, Ignjat Dominis i Nikola Tesla. I gospodin Nikola Tesla. Tesla? Gospodine profesore, Tesla nije u Gracu. Neki kažu da se utopio. A drugi opet pričaju da je u Mariboru. Ljudi su budale. Ljudi su budale. Kolega mladi, zaboravimo Nikolu Teslu. Izvolite, molim. Zenobe Teofil Gram. Zdravo. Što ti radiš ovdje? Čuo sam da si u Mariboru. I kako ti se sviđa? Što? Maribor. Slušaj, ja se ne vraćam bez tebe natrag u Grac. Je ti jasno? Ti možda nećeš da mi razgovaramo? Razgovaramo. Otac ti je bolestan. Oprostite. Unutra je zagušljivo. Smrdi. Nekoć ti to nije smetalo. Nije.
Ide mi na živce ovaj grad, ovi ljudi, to što radim. Ja sam mogao bih podivljati. Vidim sliku. Stroj se okreće, struja teče. Ali to još uvijek nije cjelina. Sve je tu predamnom. I osjećam da će se svaki čas spojiti. Onda se odjednom sve raspadne. Mnogo si se promijenio. Ugrubio si. Od muke. Gdje ti to ploviš, čovječe? Svi smo mi otišli u taj grad sigurni da ćemo nešto napraviti, da ćemo nešto uraditi, da ćemo se razlikovati od drugih. Šta sad, odrasli smo ljudi, iz ove kože se ne može nikud. I šta jedan siromašak poput tebe ili mene može uraditi u ovoj državi? Što? Ha? Uzmi što ti se daje, otmi još nešto i to ti je cijela priča. Što ćeš ti? Ne znam. Vratit ću se negdje u stari kraj, pa možda u profesore. A što meni predlažeš? U profesore. Misliš da će biti toliko profesorskih mjesta? Niko, pogledaj me. Pa i ja sam sanjao. Ne sanjaš više. Što da radim? Treba sanjati. Ja sanjam. Čitav ću život to raditi. Ne bih mogao živjeti drugačije. Ja želim biti pronalazač. A pronalazačev napor je u osnovi spašavanje života. I pobjeda života. Čovjek je rođen s idealima. Čovjek je rođen da trpi, da radi, ali i da se bori. Slika u mojim snovima će se složiti ili ću propasti. Ali ću barem znati zašto sam propao. Otac ti je bolestan. Mislim, otac ti je stvarno bolestan.